Putiah dalam Rabab Pasisi, sebuah karya yang cukup, saya kira, isinya fenomenal sekali. Dan Bu J rupanya ndak mau kalah dengan Pak Pati. Dulu Pak Pati yang saya ceritakan, sekarang mamanya. Sebelumnya juga Pak Gubernur, tapi Pak Gubernur sudah pulang. Listen sekarang. Ya. Kini manjadi MC di Jakarta, kok dokter gigi di Pakanbaru. Nak jaleh ujuang jo pangkanyo, kito taruihkan curito ka Maizanis. Ibu je namo baliau, ka kito sabuik namo nan populer sampai kini. Katiko samaso sikolah dulu, dari sikolah SD sampai PGA, di kampuang halaman Batusangka lai tampeknyo. Di tahun 1977, balanjuik kuliah di Kota Padang. Tingga kampuang, tingga halaman, tinggalah ranah jo tapian, tinggalah ayah sarato bundo. Salamaik datang gadih Sipuruik, Kota Padang. Oh, sambuiklah si J. IAIN tampek manuntuik ilmu, Institut Agamo Islam tampek kakak kuliah dahulunyo. Indak dirantang panjang bana, indak disabuik maso kuliah di tahun 1981. Lah tamaik Buk J di IAIN Imam Bonjol, 1982, dicubo pulo malamar karajo di Yayasan Baiturrahmah Padang. Katiko itu TKSJ nan baru ado, sikolah swasta lai sangaik tanamo, disiplin santun guru-gurunyo. Dek untuang takadia Allah sadang duduak tamanuang surang, dipatuik-patuik lai badan diri. Lah tamaik sarjana